O wangalizi wahatru wahe Comores, Comores News. O rimwambiani ukaya usiku wa leo ngarihadisi mbapvi no wananyasi ukaya wofanya ze hazi za baharini, ni mbadia wala o baharini wadja. Ngamwonao mbapvi, randza rihadisi nao mbapvi, ridjuwe namna mbapvi hazi zahao ilizo. Assalamu alaikum. Salam. Randza ridjuwe mbapvi hauli hauraje namna ze hazi zanyu ili zapvira usiku wa leo. Hazi yapvira usiku wa leo, ipviri alhamdulillah, ipviri ndro. Mana ngamriwonao ridja kabla, wanamfi walia. Sha ngasina mna problème mtiti mtiti ya ukaya, e shamru yahatru, e kura, raha kedjapvehwa ili ya ladhimu, halafu ngaritaabihao baharini ho, alhamdulillah rabbil alamina, ngarilowao, mtsongona ze mbasi. Niguze. Zinu, toujours, zinu, inu nde hazi nkuu, kayao, ORTC, kwatsudja hunu wadja wado rifilme, sha ngwatsongwenda wafilme wandru wa Dima, na wa Nkaba, na wa Djoho, sha sisi walozi, kwatsudja hunu wadja wafanya ze ndrongo zinu. Ha? Apvo ngeye tuhandza wado dja mbapvi hunu pvao, wedja wafilme ze mbuzi zinu. Ezirenga we. We unise dunia. Oh, yana se mbapvi namna ze lia pvira ze mfi zinu uzilo haweche, hauka na wandru. Ze mfi zinu tsizilo hamiche. Na mi zo tsizilo hamiche, ikayao, djakanda mi na mndru, ikao iyo mbapvi ntere. Zinu? Izo iyo mbapvi ntere, sha mi ndjo shinda lwe harumwa 20 hamiche. Ono, apvo nge ngarimwambio inyi dunia, mrisaidie. Ze mfi zinu mdo dja mwezirenga, mwenda mwehuza pvondze ba. Ngaziminyihao za kweli swafi. Apvaha rizambao, yaani makati ya mfi, epvanu ze mfi ngizo taabu, eze mfi ngazidjao, epvanu runywa litri ngayi pvataka watawakolo ze mfi zinu. Yande makati ya mfi, ze mfi ye makati ndanu, janvier, février, mars, ondo wakati wa mfi hunu, mafura narumia pvanu, tsirumia litri 20 za mafura. Ile mafura nayarumia ho baharini. Ukaya umanyasi uka ile hazi yao ufanya hazi za baharini. Pvanu malozi yanu, uyafanyilia Ndzuwani, uyafanyilia Mwali, uyafanyilia Shindini, apvo malozi yanu. Malozi yangu yanu tsiyafanyilia Shindini, mahala kuhambwa Ntsadjiva. Yo ndo mahala malozi yanu riyafanyiliao hapvaha, uka makati yanu yo ndo mahala malozi yako ukaya. Oh, taabu yindri ndrongo zundro baharini, uka kudafanya malozi yanu. Taabu niko yundro baharini ho, ya handani ndele djuwa, ngaliminyao wanamfi, ya pvili, ndo mwenje, kapvatsi mwenje, sho baharini weka ngaso baharini ho suka hama ngaso mdjini, sitsa uwa ho baharini raha na hunu mdjini. Yandza ridjuwe mbapvi ukaya worumia zambo hindrini, worumia zindru hindrini, hata ulo wanamfi wanu. Sha mo niko urumia, e principe yangu niko urumia, nditsoi. Kamumona mna ndro yo hangwa nturwazi. Aha. Mana hindri mna nturwazi, mana hindri ya tafsiri. Mana wa woyi, woyi ngapvo mna mfi ho baharini ho kuhangwa uhuri. Ngapvo mfi ho baharini ho kuhangwa mbandzi. Halafu ye tsofani ni mna idjindroyi. Halafu mbasi ye umwandza swafi. Si ura rapala, si ura debere, si ura woyi. Sha woyi nde principe swafi. So, iho hangwa nturwazi. Kusina shambo shimba djina ndo ngurume so ndio bahi. Mi uruma rapala. Mi ura debere. Zawanu, zawanu. Wangalizi wa Comores News ngasi harumwa umoneso ye namna ye malozi ya baharini ukaya wananyasi wala mbwani wadja, waronesa ezana warumiao. Izo nde zindru ngorumia. Zinde zangu riko urumia. Mimbalia zana izo, ulwa mfi hindri zana zaho izo. Inu, yo ulwa ndriwaro, ilo wongu, ilo muhadana, ilo mbasi. Woyi, principe yahe mbasi bahi. Woyi, ye principe yahe mbasi bahi. Sha woyi passe-partout. Oh, mwananyasi, keparo zama, keparo tawa, keparo tabia. Na munandisi azinu ngamina maha 40, ndjaparo zama, ndjaparo tawa, ndjaparo tabia hata ho baharini. Iyo ndrongo hindri ndjambo na nyoka, ukaya ngwafanya zinu, ukaya wamba kapvanu ze mfi ngizo. Ndrongo ndjwambio wanama, wakane djitihadi ya ye hazi inu. Mana ya ze mfi ngizo. Hayini ulo hunu mdjini, yetsubo baharini, hwende yafanye hazi. Na unwa usiya. Mana hazi inu handani ketsutsaha mndru yadoka na usiu, ho baharini. She hazi inu ngetsaho uke makini. Heni zo undra ho baharini, sha ye na eroho yahaho ike makini. Sha mndru kadoka na usiu, mndru kadohelea, mndru kadoka na mfu. Pvo nge ndjo usiyo wanama, wake hama ndami, eze nafsi zao zike tranquille, mani wandru wadjo ushinda wafanye hazi inu heli ya ladhimu. O, min baadi ya mba ende hazi yaho, ngana mangwaro wa shayuni, est-ce que ngwana wanazioni, ngwana wandru wasomesa hazi yaho inu? Hazi inu, tsisomesa wanazioni 28. Wo iko dju pvanu. Hazi inu, tsisomesa wana hangu. Mi na wana wane, walo pvanu nawazaya, na mi nde nawasomesa hazi inu. Na wanazioni 28, walo pvanu hapvaha wafanya hazi inu. Oh, wananyasi kawana kalima uhusu hazi yaho leza inu ngodjo ambe kabla taba mpango wa tunu. Hazi inu, ngami na kalima landza nambe, ya hwambiyo walozi. Rifungiane shana mboda. Ba inu nde hazi nkuu harumwa dunia. Sha sisi rifanya wakati rilo no unu kartsuidjua, mana kartsuinike valeur yahayo, kartsuinike sheo shahayo, sha ngaritsongo huifanya baki. Apvo nge tsandzani usiyo wanama ye hazi inu, ikena jitihadi yahayo, ya huifanya heli ya ladhimu. Sha malchance, kartsudo kana jitihadi, haukaya ye sirikali, wari négligé si walozi, ze ntsi zinu kwatsudja wazirenga, wazifanya taratibu, wado zipveha pvondze, sha ngaziko pvanu hata zibinyiha, au kakari mundru wandru wazula, halafu manongo yo ngarambiyo sirikali, daula, wahuzwanisi, ze ntsi zinu wadodja wezirenga kidaula, wezipvahiza, wenda pvondze, wenda wezihuza, besa yo mlozi nde udjo ukana maesha. Osono ule wana mbasi pvala wane, ngurongo kubali kudjola hata? Pvala ndjalo wa hata. Kami ulo harumwa 20, 30. Ono, lelo tsilo sita. Yapvo ndjalo wa hindru, hama ndizo heli niko ulowa. Marahaba mendji wangalizi wa Comores, Comores News, rika pvadzima, huonesani mbapvi, ze hazi za kinafsi ya ukayao, rimwambiani uka Comores, Comores News, kwadja baki hudzima sha ni manongo yo ya mndru ya mwana mkomori utsahe maesha yahe, ngaribisao. Leo rika wadisa no walozi mbapvi mwone mba namna malozi yeli yafanya. Apvo ngapvo rika pvadzima na Turkia en faida ya Comores, Comores News, marahaba mendji manyasi ukaya uka urudunga mbapvi harumwa ze mpango watru unu, wassalamu alaikum.